lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Winston. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan a Winston. Tubuak ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Jak matbagbagkatan ti bukod ko atugaw. Ngam nasing petak a tao. Agisam-isam aklaang gapo tama nagbabainak. Daytoy pa'y siguro ti maysa a makagapo no apay analakayanak a baro. Aging ga adimteng ti babae a nakariknaak iti ayat. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Anya ngay ti planom ita, Winston, anak ko. Agsubli ka pa'y kadija abroad. Pampanunutek pa'y nga rod nanang. Napaadal mo matandang iti dua kakabsat mo. Awanan ti panunutam. Oras mat siguro tapno asikaswamon ti bagim, anak ko. Ah? Anya ti kaya ti asawan nanang? Dandan ni 40 ti tawen mo. Apay no mga asawa ka matanak ko. Asikaswam matan ti panangasawam. Ha? Ninaanang met. Alangan matapilitik ti mga asawa. Kat awan met nga rod ti asawa. Ay kamangkita ka iti mabalin mo nga arman, anak ko. Apay awan aya. Awan met nga rod ti makita apakarik na iti ayat nanang. Saan sapay ang nagpakita ti ited ti apo para kanyak? Ah. Ay kakaanon tupay ngay anak ko. Mapanan ti tawan mo. Ay ka dumteng tulat ta siguro ananang. Ang no talagang awan, ay kat aklonen tayo na ti panagbaak ko. Awan. Sige, tayo baga kininanang ading ko. Bye. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo, anak ko? Ni Rowena nanang. Imbagam ko taagawid na mo dito'y balay. Saan da makaawid? Tada trabaho na nanang. Ay, manipod na ki asawa ti kabsat mo. Manon nga agawid dito'y balay. Ay kit talaga akastaan nanang. Ijay mo't nga roden lugar da bayaw Raymond dayan ti trabaho na. Kan may sa? Adayo ti lugar da dito'y ayan tayo. Ay, wan matkit di Ay, anya nga itimbaga ni Rowena. Apay nga imawag kang ka. Kasangay ka no ni Lance Inton bigat. Agaw awis mait. Kaya tiyo tamapantayo nanang? Si kalatan ti mapan anak ko. No iti da ito'y akinabakit ko. Ay na, jakon kabalan ti agbiyahe iti adayaw. Ang mga numaulawak ka dyan mala ma-enjoy ti agpasyar. Sa bagay, narigat mat nga agpaiso no pilitan nyo tagbiyahe. Ngala, siyaklat nga roden ti mapan. Tapno awan may ipagbagat ikabsat ko. Una, idaanon mong tulatan ti panangkablaaw ko iti apo ko, anak ko. Tulungan ka natin. Ay, sige man nga rod manong. Kat agyaman na. Awan na nyaman na ading. Sa dino abanda ti kayat mo pagtugawan. Uray itilatan pinakalikod manong. Sige, ang awan samot sen bakante ijay. No kayat mo. Agkatugawtan. Ha? O sige manong. Isun samot laangan nga agpaiso ti ayan ti bakante atugaw. O sige, agtugaw ka nga roden. Tay kabil ko tibag mo dito nga to. Sige manong. Kat agyaman nakmanan. Damag ko nga dagaya man sabsabo nga Winston. Ha?
Asino mat nga iti nakadamagan nyo iti day tananang? Ay na, naglapayag ti daga anak ko. Asino nga'y matinagasat abalasang asabsabo nga manak ko. Tagtagari ka din, nanang. Ibagak to, inton aklonan na kon. Tika di balasang anaam-amaw idinapan ka ijaayan daading mo arwena. Ay, sus! Talaga chismosa day akabsat ko ah. Awam matidakis na anak ko. Naistorya na laeng mate. Ang lalaing ama ti agaram. Iti kasta hadang tumeten manugang kau. Imbag lang akad waktu mo dito'y balay no kasjay amapan kayo ang trabaho. Ni nanang nga talaga. Ay sos, di kag kapoy-kapoy anak ko. Lumakay kan kunak manan. Masapul ang mga sawa kamitan. Iti kasta, maaw-awer ko pa'y mat. Adag iti agbalin nga apukukan ka. At ako makidawakan ka, Winston. Anya day ta, Joyce? Tulungan na ko, ma. Anya a klase at tulong ti kasapulam? 2 bulan nga minan adyak nakabayad dito'y boarding house ko. Kinapod no na. Papapanawan da kon dito eh. Jakmat nga minan nakabirok iti trabaho. Manipod nalpas ti kontratak iti sigod ang nagtrabaho. No kayat mo, di sumurot ka ni Jabalay. Ijay kan ngagnaed. Ha? Saan nga taan nakababain kadagiti dadakkel mo? Saan? Di ka madanagan ta na singpat dagiti dadakkel ko. Ay na, agyaman ako na Winston. Ad namanin nga ay ayatan ka. Awan anyaman na Joyce. Pagrebengak timang tulong kan ka. Gaputan nobya kakit nga rod. Nanang, tatang, iso ni Joyce. Tinobyak. Agmano ak nana. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang kaw. Agmano ak tata. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ay, si kagayam ti kanayon nga istoryahan ti anak may. Ah? Pudnaw ti kuna ni tata ang balasang kaw. Sangkay dayaw na ti kinapintas mo. Banag a pudno, mate. Agyaman ak nana. Saan lang nga napintas ni Joyce nanang? Nasingpet pay. Kang ronani ti amin, na a babae. Ay kat nagasat ka ang arog no kasta, anak ka. Launay tatang. Nay. Apay nga niya aggal-gal kamit taan balasang kaw. Adama washing machine. Isu ti aramadam, tapno saan ka marigatan nga aggal-gal. Ah? Saan na nana? Basit lang matoy labaan. Mabiit lang daytoy. Wanagam ka babain kan kabalasang kaw. Si kamat ti aglablaba kadagiti kawas may. Awan rumbang apagdanagan nyo, nana. Syakit ti ati agbain kada kayo. Ngamin, papakpakanak lang dito'y balayo. Ay na, awan rumbang apagbain ang balasang ko. Saan ko maakasta ti panunutam? Ngamen, nobya na ka ti anak may. Iso nga ibilang da kamatan kas anak may. Banag apagyamyamanak matunay, nana. Awan pa'y urnong mo aya, Winston, anak ka. Ha? Ay ko, ang damat basitan at tatang. Apay ka di. Anya nga iti plano yu kan ni Joyce. Agkasar kayo na, tanay. Agdandan na kayo matin. Kurang pa'y nga minti ornong ko tatang. Saan pa'y nga umdas dayay apagkasarmi? Ay na, saan mat amasapol nga ing grande ti kasaryaw? Muray jay simple lang ngamin tinapatag, agsimpa kayo. Awan matkit di Ay, amom matin dagiti kakaroba tayo. Nagatail dagiti dilad Basit labanag ang makita ket ikandan adagos iti kaipapanan. Wen nga rod Isu ano siyak lang ti masuraw.
Nasaysaya at no agkasar kayo. Uray simple lang akalay sa anak ko. Sige, takasaritak to ni Joyce, may papanitiday taabanan, tatang. Nasapan sa unay ti ko nam apa nagkasarta, Winston. Ha? Ne, apay? Saan ka pa'y kadi nakasagana ang makiasawa, Joyce? Saan mat nga iti kasta? No ti pan nakiasawa, ready akon. Ngamno day ta kasar-kasar. Uray saan sapay laang. Ha? Ne, apay ngay man? Basta, aguray pa'y kumati kasar. Makauray mat day ta, saan ka di? Wen ngam ka sa nun no agsikog ka. Kut, agsikugak latan Awan mat parikot iti day ta. Ngamin, amok mat adinak panawan. Saan ka di? Katuan anya ngay aga po apanawan ka. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Joyce? Ngamin, ay ayaten ka unay-unay. Nadlaw ko rin magsak ni Winston. Manipod dimtang ni Joyce itibiyag na. Pudno day talakay. Nadlaw kumutlaang day ta. Inspirado pa ya. Nagsapang agaw-awid manipod iti trabaho na. Salang aday ta. Danda ni minalampay nga napasarabo na iti asawa na. Wan nga raud. Nadungumat ni Winston Kasla nasingpat mat ngamin nga agpaiso ni Joyce, bakit? Ay, wan. Siyak amis mo ti makapanagnak iti day talakay. Talaga na singpet ni Joyce. Nagagatpay. Kahit nakasaritam ka din di anak ta, no kaano ti plano da panagkasar. Agurnong pa'y kano ni Winston lakay. Kurang pa'y kano nga minti urnong na. Sa bagay, hanggang saan mat amasapol abongga ti kalaysada. Ti importante, makaaladan iti papilda. Tapno maibagamat tin alegal ti panagdanada. Isumat ti ibagbagak iti anak ta. Kat kuna na matakasarita na ni Joyce. Urayan ta, noan niya tinapagsaritaan dalakay. Masikugak, Winston. Agpaiso? Wan. Yes! Yahoo! Kamaudyanan na. At danton anak ta. Yes! Ay na, pinaragsak na unay iti dayta nga imbagam. Among Joyce, jak mailadawan ti kasta unay akin naragsak ko. Manipod dimteng ka iti biyag ko. Aging ka itama si kugkan. Ken nakarkaron tupay siguro, no ipas ngay mon ti anak ta. Agyaman na, Winston. Gapokan ka. Rimagsak matibiyag ko. Iti likodan ti ado arigat kan liday ang nagdaldalanak iti kalabas. Talaga siguro adata ti intuding ti Diyos para iti tunggal maysa. Nalabit akas ta, Winston. Ikarik, di kanto pulos paldaangan iti sidong ko, Joyce. Oh, at iti sweldo kita abulan, bakit? Mala, idunin mo. Agyamanak, tamaitalak mo kanyak ti sweldom. Nga oray saan tapay ang nagkalay sa Winston. Siyempre, mat rombang laang mat asikati mangigam iti sweldok. Kan may sa, kasarlaang ti kurang kadata. Tapno ako na talaga nga agasawatan. Sa bagay, di kagdanag, tano siyak ti mangidulin iti kwarta. Mabibiit ta makaurnong. Naimpenak namin. Sa anak akas kadagiti daduma di ta agastadora. Nadlaw kumat nga rod day bakit? Iso at talaga ang nagasatak. Takaskan katinted ti Diyos akabinulig ko iti biyag. Agawid akpay lang iji lugar mi, nanang. Nagpakada ka kadik ni Winston, balasang kaw? I-text kun tulatan inton madamdama, nanang. Sikat ti makaamaw balasang kaw. Ang inton ano nga iti panagsublem. Diyak pa'y amo, nanang. Basta i-text kun tulatan kin ni Winston. Sige, awagan mo no i-text mo tulat tangaruden ni Winston. Wan, nanang. Agan anad kawan.
Sapay masikong ka. Una nang, di kay madanagan. Kabailak ti bagit. Winston lakay, ang mga numabalin mo ti aglon iti trabaho. Ha? Ne, apay Joyce. Pangan ano may ti kwarta? Kasapulan ka nung amin ni nanang ko ti kwarta para iti pang tuition ti inaudi akabsat ko. Ay kat mangkisay ka pa ilaang iti ipadpadulin ko nga urnong ta. Ay, kuha, saan ang mabalin lakay para iti umadanin a panaganak ko day chay. Kasayam laang bakit? Saan mo mat nga ito damin? Ay saan Naka-reserve day jay para iti masakbayan ti anak ta. Aglong ka laangan lakay. Ta iso ti pabulod takin ni nanang ko. Agawidak iji lugar mi inton malam, Winston. Ha? Ne, kaawawid mo lang iti na panalawas Ita, agawid ka manan? Wan, ta mailiwak mat kin ni nanang ko. Wen ang masikog ka. Saan anasaya at ti kanayo na panagbiyahem? Anya nga tano ni nanang mula ang ti pa umayim ditoy. Saan ang mabalin ta makumikom ni nanang ko? Di ka kadiagdanag, takabaulak pa'y matiag biyahe. Okay akla ang Winston. Bakit ni nanang? Dinan ka baulan ti agbiyahe iti adayo. Iso asyaklatan ti agawid. Kuyugan kalangan nga rod amang sarongkar kan kwa na. Saanan? Syaklatan. Sayang mat ti maaldawam no aglangan ka iti trabaho. Naimbagman ta nakapasyar kayo, anak ko. Wen ata saan kayo mat ngamin makabiyahe. Iso ada kamin ti imay nanang. Ay nahaba nagapakaragsak unay, anak ko. Ket, ayan nga di asawa ni Manong Winston. Ay na, kanayon nga gawin di lugar da. Danda nilinawas nga agbiyahe. Ni, apay nga saan aya masikog? Wan, masikog nga road. Ay sus, matagtag ati sikog na no biyahe a biyahe. Ibagbagak mat. Angam ipilit na latamat ti agawid. Kunapay ni Manong mau akuyugan na. Gamdi na makayat. Sapay nagadayon sa ti lugar da. Anya kano aya nga minti awidan na igjay. Mailaw ka no kaninanang na. Ay sus, bagaan yo tay tantan na pailaang ti panagbiyahe na nanang. Ibagayo taurayan na pay ama ka anak santo agbiyahe. Amangan numatagtag kat aganak ka di na oras. Narigatan. Madanaganak nanang. Awan mo ni Joyce. Inawagam ka din? Wano tinexam? Wen, ang out of coverage mo ti cellphone na. Anya? Ni, apay nga tangay. Madanaganak nanang. Anya nga tano surutak lang ni Jay Lugarda. Amom ayat iturturungam ijay. Kadi ka pa'y matnap-napan ijay lugar da. Agdamag-damag ak tuy jayan ananang. Ha? Ni, ada tao anak ko. Ay, amang ano ni Joyce daytan nanang. Mabit lang! Kumayan! Ay na, agyaman ak ta simangpat kan Joyce. Amom ka di nagdandanagakan ka. Manong nga aldaw adi ka makontak. Pasensya kan Winston. Awan nga min signal ijay lugar mi. Masapol ang maibirbiro. Di ka nagbiyahiwan. Agtalinaad kan dito'y balay. Wan Winston. Dakil nga minan ti tiyan ko. Medyo marigatan ako nga agbiyahe. Urayot latan dito'y balay ti panagpas ngay ko. Ay na, lalaki timpas ngay mo bakit? Lalaki ti inauna nga anak ta. Nakalukluk mag nga ubing. Wan nga ron. Isumatlagayam anarigatan na anang ipas ngay kankwana. Nagdakil mat nga min. Wen nga rod, nakasalsalun at nga ubing. Ay, anya nga tano pagbalinag a junior? Makamukalatan Winston. Adamin kan kapangitdang. Sige, Winston Junior nga rod ti ipanagan ko. Pakiawat mo man ti cellphone ko, tadawaga.
Ha? Asin ti awagan, bakit? Awagak ni nanang ko. Ibagak ang nagpasngaya kon. Ay na, kurang daytoy. Nayunampay, Joyce. Awanin nanang. Dayta na ang tiigam ko ang kwarta. Lalaingam ngamin ati dumiskarte kin ni Winston. Tangiwat yun nanang. Ang mga nuad na makangag kada kayo. Laglagi pam adakkel ti porsyento ti utang ta. Ang mga numaibalod ta, no agkapoy-kapoy ka. Wanan. Ala, agawit kayon. Tasya kun ti makaamo nga agdiskitar. No kasta, si kagayam ti kadenden na ti sigod nga asawa, bro. Ha? Sigod nga asawam ko na, bro. Ni, aguray ka man. Lawlawag man ti kayat mo asawan. Siya ti sigod nga asawa ni Joyce. Anya? Kayat mo asawan? Adan asawa ni Joyce? Wen, kat siya tita. At daduang anak mi. Angam, di ka madanagan. Sa anak nga imay ditoy, tapno agi skandalo. Awan mo't kit di plano kamang sublikan kwan. Kinapudno na, nabayagan ang nagsina kami. Anya? Dahil tatipudno, bro. Angam kita ma, di mo unay ti agtalagkan kwan. Nang runa no maipapan iti kwarta. Isu ngamin ti may sa ama kagapo ti nagsinaan mi. Anya? Yaw awat ko amin na sweldo kan kwana. Imbagak nga agurnong para iti masakbayan to dagiti anak mi. Nang runayin to nagadaldan ton. Angam, insugsugal na lang gayam ti kwartang inintet ko. Anya? Dahil tatipod no, bro. Diyak lang nga mo, no nagbalbaliwan. Naumaak nga minan iti kasdyang ugali na. Isu nga insinakon. Damag kong ay darumda ka no. Gaputa saan ang nakabaybayad, kadagiti nakautangan na. Nasaya at matasim mangpet kan, Joyce. Ni, apay kasta nila nga, Winston. Kaslam akong ungat ka man. Taasino ko mati maragsakan iti inaramid mo. Winston. Apay ang naglimod ka kanyak. Apay adi mo yung pagpagaakasado kagayam. Apay! Lukluk ko naglagayam. Winston. Di ka nagindidian mo. Nakasarita kong tisigod ng asawam. Kukwartaan na klaeng gayam. Sana po no dayta. No sana po no dayta. Ayan nga rod ti kwarta nga ornong ko. Kun ayan ti inlon ko. Ayan nga. Winston. Pakawanan na ko man no nagulbutak. Sorry. Pumanaw kan dito'y balay. Kun awan pulos ti alaem akagawaam. Agaraman ti anak ko. Ibatem. Winston. Pugsaten tantan nyaman a relasyon ta. Lipaten na kon, kat lipaten kamatan. Pumanaw kan dito'y balay. Kat di kanton agpakpakita pa'y. Panaw! Diyos ko, italagpon kan kati amin. Kidawag nga'y kanak ititib ka ti pakinakam. Amang sarangit ka ito yapan dubok tibiyag ko. Sapay la kuma, tamalasatak da ito'y amapaspasarak ita, Diyos ko. Si kanti makam mo kanyak. Di mo ko maipalubos. Ako mapuyak. Di na kami kumabaybayan iti anak ko. Diyos ko. Nasaysaya at siguro no mga sawa ka. Iti kasta, adamat ibilang ni Tonton kas pudpud no nga inana, mano. Ay na, bay amon day ta nga asawa ading ko. Ada kayo matnganti na. Wen ang may mayatlatan no adamat asawa, manong.
Ay naading ko, awanan iti panunot ko ti mga sawa. Tilaangan anak ko, ti priority kiti biyag ko. Sapay adda ko maiyam amok abalasang ken ka manong. Ay katiyam amam lata, ading ko. Awan madakis na kat no bilang. No adda, di dumteng to lata. Basta siya, naragsaka kon. Ngamin, adda ti anak ko apang ibukbukak iti atensyon kan panawin ko. Umdasan day taragsak ko, ading ko. Daytoy mati pruweba wenno pamanaknak ko, asaan nga amin alalaki ket babaero ken manloloko. Ngamin, adamat dagiti babae alalakero ken manloloko. Isu apa nagkunak ket patas laeng. No adda dagiti makuna a single mother, adda kami met a single father. Ita, dakkelan ti anak ko. Pinmusay metten dagiti dadakkel ko. Isu nga adda iti poder ti may kadua kabsat ko ni Tonton. Agad-adal daytoy kabayatan ti kaaddak ditoy ballasiw taaw. Daytoy man ti padas ko may papan ken ayat. Toy pagayam mo, Winston. Ken ka pagayam Winston. Agyamanak itiing ka panang ibinglay iti kapadasam pagayam ko. Kunada ati ayat ket kaslamet laang sugal. No nagayat ka ket inayat da kamet swerte ka. Ngem no nagayat ka ket inkalang da ka, malas mo. Angem san na akayat asawen amapukawan kan itinamnama. Luktam latta ti pusom nga agayat manen. Anya ti ammom, amangan no iti may kadwa nga ayat mo kat isuntumeten ti makuna akagasat mo. Alakastan pagayam Winston, kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangay. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengag. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti intay ikkanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam a naglinged iti nagan a Lawrence. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti nagan a Lawrence. Sigod nga OFW ije Saudi. Ngam ita, adda akon ditoy Pilipinas. Adamat basit negosyo nga as asikaswak, kabayatan ti panagtrab-trabaho kadagiti aw-awatag a kontrata, manipod kadagiti dadakkel a kontraktor ditoy Benguet. Idi adak pay ije Saudi na amamok ni Melanie. Naadaan kami iti relasyon agingga a nagsikog daytoy. Nagawid kami ditoy Pilipinas tapno agkalaysa. Ket kalpasan ti kalaysami, nagsubli akmetlaang ije Saudi tapno agtrabaho. Inyalaak nga rod ida iti apartment tapno isupay laang ti pagnaedanda kabayatan a maararamid ti balay nga ipatpatakder ko. Ditoy ko nga rodan arugyan ti agsalaysay.
Nagpawit ka din ti asawa, Melanie, anak ka. Wan, nagpawitan. Ngamjak pa'y laang napaninala. Apay ka di tatang. Ay, kating kaalaanan Taikan nakmat iti kwartak. Masadotak pa'y arumor tatang. Inton malamton. Pangan-anwan nyo ngamin ay ti kwarta. Ay, katigatan ko mat iti vitamina anak ko. Awirin nyo nga rod ti anak ko. Tarumwarak tatang. Di ka danag. Tas akong ti makamoy ti anak mo. Basta agsubli ka dagos Wan, mabiitak lang tatang. Mapan ko lang alaan ti impaw it ni Lawrence. Ikanak man iti kwartam, Milanay. Mano ti kasapulan nyo, nanang? Uray 2,000 laeng. Imbagla ang apagpuunak iti sugal, ijinatayan inton rabi eh. Oh, ato nanang. 3,000 day ta. Wow! Agyaman anak ko. Talaga anagasat kamot anak asawa kin ni Lawrence anya. Pagkunaan nyo, mat nanang? Wen ata nagdakkel ti panagtalak na kin ka. Hagasam man, ta ipawpawit na amin kin ka, magdan na. Ay katrumbang na laang tasyak ngarod ti asawa na nanang. Pawpawitan na mula ang kaday da abalayan. Adamat ano maminsan? Umay alalaan ti kabsat na. Manungay mo, tiswildo ni Lawrence ijay sauday. Dakkel samot. Saan mat nga iso ti dakkel, nanang? Apag husto laang mat ti ipawpawit na. Adumat laang ngamin ti paggastusan na ijay. Kan may sa, agpatpatakder pa'y iti balay. Aywan, kumusta mo tan, ti balay nga ipatpatak deryaw? Malmalpasan amangan no umakar kaminton ijay inton umay abulan. Mayat ang araw. Agnaad kamin tumatan dito'y bagyaw, no umakar kayo iti kabarbaro abalayaw. Katwan ananang, awan parikot iti dayta. Umay kayon tulat ta. Hello, bakit? Kumusta ngayon? Nasaya at matlat talakay. Si Kangay, kumusta ka mat dita? Kasi ti Diyos, nasalon atak madlata bakit? Ayun kayam, imawag ni Manong Albert itay. Mabalin niyo kayo nung ti umakari jay balay. Nalpasan. O sige, taibagak nga rod kada nanang agpabagyo na. Itikas na, at nakadwak amang yalis kadagiti kagawaan dito apartment. Uwan kunakit di ano at dada dita. Nagawid damot lang idikalman. Tada ka no asikaswan ni tatang ijay tanon. Kastaya. Wen, lakay. Ay kat awagam nga rod ida tapno at dakadwam bakit? Wen, awagak ida inton madamdama. Imawag mo't lang gayam ti cargo box itay. Amangan no i-deliver dati box inton bigat. Apag husto nga rod, ijay kunton balay alukatan no sumangpet. Imbag ijay tanalaw-lawa. Uwan si kanton ti makaam mo amang bingay-bingay. Kita am tumatan ti para ije balay. Tao may ito alaan ti kapsat ko. Wen, Sige nga rod, umawag ak tumanan. Putden tan ti saritaan ta, tagsubli ako ni ti trabaho. sige, agan-anad ka dita, Lawrence. Wen, katagyaman Bye. Ay na. Nakadumat lang na gito ya chocolate kandilata. Inalam sa mat amin ng bakit, Saan mo't lakay? Adupay mo't tinabatay. Kaya't mo asawa, iyawin mo amin na kita. Katuan iawit tayo to inton agawit tayo. Ang amno ita, dito'y tayo pa'y mo't Agbakasyon tayo pa'y dito'y bagyaw. Ayun Anyang iti serbito na kalabalay ti manugang ta. Nuawan mo't agnaad. Isupay agawit tanto inton maumata dito'y. Hawagam kit di mo't animaris ken ni Rex na umay damot dito. Wan, umay dam kano inton next week lakay. Una, kasi damat no di da umay dito. Tudua da lang iti balay. Daimbag dito ita kompleto ti abas tutay aw. Naku namon lakay. Hello, bakit? Nakaalag iti 2 bulan na bakasyon ko. Kaya't mo asawan, agawid ka? Kailiw kayo ngaminan iti anak ta. Kaya't kayo mata makadan na. Kan siyempre,
Kaya't kumat ang makita iti personal ti balay ang nagrigrigatak. Ha? Oh, apay kaslasan ka naragsak bakit? Ah? Ay, kwa. Saan ba't nga iti kasta, Lawrence? Naklaatak lang amin. Siyempre, maragsakan akmat, ah. At least, nakaala ka iti 2 bulan a bakasyon mo. Wen bakit? Jak nga rod ni na ama aprobaran. Naimbaglaangan ata na singpet ti boss ko. Ah, kwa. Ibagam to nga rod no kaano ti eksakto apet sa ti panagawid mo. Tapno makasagana kami mat, ah. Wen bakit? Ibagak to apama na makapabuka kiti plane ticket ko. Juan, o sige ha. Baliwan tanto manen ti agsarita. Adupay nga min ti aramida. Sige bakit? Agsubliak mo iti trabaho. Bye. Anya ka mutin bakit? Apay ngay adi mo mat imbagbaga dito'y mat gaya man balay nga agnanaad dagiti dadakkel kan kakabsat mo. Ay, kwa. Pasensya kan lakay. Diyak matan na ibaga nga agpaisukan ka. Sorry no nalipatak nga imbaga. Di mat ingatangak ni tatang iti tricycle. Asino nga yun ti mangibibiyahe ita? Tadadamot dito yan. Ay, kwa. Awanan ti tricycle aginatang mo, Lawrence. Inla ko dan. Anya? Uray ti motor aginatang mo para kin ni Rex. Nadadaal, iso nga addalaang ijay balay ang nakaparada. Amangan no aglatlati pay ket din ijay. Anya? Apay ngay abinaybay anda. Imparipirda ko maa. Tapno saan na sayang? Awan met nga rod kwarta apag pa-repair. Inikam ko man Manulaang met ngay ti repair na dayjay no bilang. Awanin maited ko, tawan met kwarta, Lawrence. Nang kisay ka kumalatan iti urnong ta. Basit lang matagatad. Si kanton timang ted no adda kwartam. Sige, tadda pa'y papanak. Ne, papanamanan ngay, kasangsangput mulaan, ng pumanaw ka manan. Ay, Lawrence, baraw. Ang mga no adapay kwartam dita. Ikanak man iti uray sa nga ribulaang. Pangananuan nyo iti kwarta nanang. Rumwarak, mapanak man met agaliwaksay. Maburingak ngamin dito'y balay. At to'y nanang, anusan yun, tatalaga sa nga ribula ang tiadda dito'y bulsak. Ay na, agyaman ak unay barok. Talaga anagasat ti anak ko, anak asawa king ka. Ha? Iso anagasat kami met ta nakasaysaya at kaamanugang. God bless you more, Lawrence Barok. Naimbaglaangan, tanadanon ka pa'y dito'y balay, Manong Lawrence. Apay ka di Maris. Ay, kwa, dumawatak ko maiti kwartam. Ha? Dumawdawatak ngamin kinimanang Melanie. Angam ko nanamot nga awan kwartana. Si kakano ti pagdawatak, Manong. Pangaramatam ay iti kwarta. Pagbayad ko laang matkid di iti sumangpot a parcel ko. Anya? Parcel matlagayam. Kunaklakid din no napatag ti pangaramatam. Ah? Ay kwa, wen, napatagday jay, tausarak iji pagadalan, Manong. Mano ay ati ka sa pulam. 1,300, Manong. Oh, atoy. Ay na, agyaman ak unay, Manong Lawrence. Hulog ka talaga ng langit. Aldawan, ang amdi ka pailaang bumangon dita bakit? Apay aya, Lawrence. Amumot ang naglamin ti panawon. Masadutak pa'y abumangon. Anya? Aldawan, kasanong nga iti kanan tayo? Sapay mabisina kon. Ay kat agluto ka ditan ano magagat kang agluto. Ngam numasadot ka, di agorder ka laangan. Anya? Kat kasanon dagiti nagado amain nawa ni di kusina. Nagado pa iti malabaan. Nakasalang iti washing machine. Asino nga iti mga ramid kadagiyay? Bayam di tatawagak ni Maris. Isuntun ti umay mangyurnos. Anya? Isuntumat ti umay agluto. Di nakdisturbon tani. Napuyatanak. Kayat ko pa'y ti maturog. Ang Melanie. Ay na di nakdisturbon ko na. Alala, rumor kan dito'y sila ta ituloy ko ti maturog.
Dito'y kaditi balay ni Melanie Tolentino. Oon, madam. Anya ti masapulyo iti asawak. Nukasta, si kakayam ti asawa na. Nasaya at matanagawid kan. Ha? Ibagam ijay asawam, tasinaan nan ti asawak. Tanusaan, mapilitanak amang idarong kadakwada. Anya? Ne, anya ti kaya ti asawan, madam. Kabit ti asawak ti asawam. Saan lang aday ta? Kukwartaan pa'y ti asawam ti asawak. Anya? Iso bagbagam jay asawam. Sakbay amaladaw ti amin. Ayan dagiti impaw-paw it ko a kwarta, Melanie. Ha? Sa dino tinang ipanam iti kwarta. Sa dino? Ay, kwa. Aday ti bangko lakay. Ulbod! Ha? Kagap-gapok lang iti bangko. Ipakwentak kumano-mano amin ang ti urnong ta. Ngam awan mo't gaya man nagyan iti account ko. Ay, kwa, Lawrence. Isublim kanyak ti ATM ko. Agraman ti pasbuk ko. Awanan ka iti bain. Kalpasan ti panagsakripisyo iti balasiw tao. Daytoy lang gayam ti subad mo kanyak. Lawrence. Liniputan naklangarutan. Ginastos mo pa'y amin dagiti impaw-paw it ko a kwarta. Inaraman mo pa'y ti kunak nga urnungan ta. Para kumaiti pa nagkolehiyo ti anak ta. Lawrence. Ala! Alaam amin nakagawaam dito'y balay. Kat umanaw kan! Alaam amin nakagawaam! Awan pulos ibatim, tadyak kayat nga damabati at pakalaglagi pakan ka. Sorry, Lawrence. Jakon kayat adanggan pa iti ibagam. Basta pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita pa'y kanya. Panaw! Hana, Apay, Mami. alaam amin abadong. Kat ikargam iti traveling bag. Darasam. Sa dino ti papananta, Mami. Basta agunay kan. Awanin ti adupay asao. Alan, kartingam ti agunay. Sa dino ngamin ayat ti papananta, Mami. Apay aya adagulit ka. Papapanawon natan ti amam. Iso apo manawtan. Agawid tan ijay ayan dalolang. Jak kayat, Mami. Agbatiak dito ayan ni Daddy. Anya. Di mo pilitin ti anak ta. No di na kayat ti sumurot kan ka, Melanie. Daddy! Bayam ta ni mamim laang ti pumanaw anak ko. Hangam no kayat mo ti sumurot kan ko, ana. Addakan ka. Saan ka matapilitin nga agbati no di mo kayat? Nagsakit na nang. Nagsakit ti kastoy nga inaramid ti asawa kanyak. Nujak pa'y nagbakasyon. Ang mga nujak pa'y lamaamuan dagiti kalukwan nga aramid na. Ay, Lawrence, anak ko. Di nalapin ang panunod. Apag banbanugak ti tunggal sentimo iya abroad. Inpay ko amin ang kabalak. Tapno maitid ko ti kasapulan da. Ngam kaslaawan lang kan ko ana. No nagdardara sudos kanto mo ngamin iti anak ko. Di kamot ngamin dimngeg kadagiti pamagbagami kin itatang mo. Pakawananda ko mananang. Sorry no nagbalinak asukir. Sorry no jak dimngeg iti kada kayo. Nagbalinak abulsak. Gapo iti nalaos a panagayat ko kini Melanie. Nadlaw mi idin kin itatang mo. Nga da sa bali nga ugali ni Melanie. Angam impilit yumatlat ta tinagkalaysa. Kasano? Kat masikugmat ngaminan iti. Ti amo ka, kat nasingpet ti pamilya na. Tay sumat impakpakita da idinapan kami nagpasyar ijay lugar da. Nasingpet da. Taamuda nga adda mapakinabangan da kan ka. Amuda nga agabrod ka manan. Ngem dagita dagiti tattao anasingpet laeng. No adda maalat akan ka. Ngem no awanen. Apaan da kan tumeten. Si kanton ti agbalin adakes anak ko. Wan nga rod nanang. Kasta ti pamilya ti asawak. Hut-hutera. At least, si kan mismo tinakaduktal.
Ang anya ngay nga rod, kadda di tanday ta. Napasama kan. Isu asang wom nga rod. Kat aklonom ti amin. Talaga siguro aday tamot ti na ituting agasat mo, anak ko. Nalapit akas tananang. Kat anya ngay ti planom ita. Agsubliak pa hiya sa udinanang. Palpasik lang ti kontratak. Sa akto matan ag for good. Iti kasta, makadanak ti anak ko. Ay katwan mayat day ta a plano, anak ko. Da kayo pailahan ko matimang kadwa kini Hana. Kabayatan ti kaawan ko. Awan parikot iti day ta, anak ko. Siya kun ti makaamo iti anak mo. Kat inton agsubli ka, agan anad ka itaywan. Di mo liplipatan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Kidawam akan ayon ti panarabay na, iti amin nga aram item, anak ko. Kalpasan ti kontratak iti Saudi nagawid akon dito'y Pilipinas. Ket nangabarwanan kami iti anak ko. Ita, balasangan ni Hana, addan iti kolehiyo. Nanakam nga ubing, na respeto, responsable kan ammuna nga ikan iti patag dagiti nagbanbanugak. Kat iti uray na minsan, jak nangeg a nagdamag daytoy may papan iti inana. Nalabit nga ammunan ti sungbat. Aging gaita nasakit payla ang tinakam ko, tunggal malagip ko ti inaramid ti asawak. Regular idi ti panagpawit ko kenkwana iti kwarta, kastamatan kadagiti chocolates ken dilata. Banag adyak na aramid iti mismo a pamilyak. Panagriknak idi ket inaramid dak a bangko. Ngam amok iti bagik anabakbak nangak ita. Saan nga iti kwarta no di ket gapo ta adda anak ko anap-napno iti arapaap. Nagaget, naanos, ken ammuna amangilala kanyak. Kang runaan iti amin, dinak pinanawan nga amana. Daytoy man tipadas ko ajak to polos malipatan, to'y pagayam mo, Lawrence. Ken ka pagayam Lawrence. Tunggal maysa kadatayo kat adama ko na anaituding agasat. Anyangay nga rod pagayam ko. Day tamat siguro ti makuna agasat mo anagpamilya. Ngam kiti, dayawak unay dagiti ama akasken ka. Amuda a panunutan ti masakbayan dagiti anak da. Amuda nga agsakripisyo para iti anak da. Alakat itultuloy mo nga rod ti mang suporta ken mangi-guide iti anak mo, kabayatan ti panagadal na. Patsyak nga isuntumat ti mang tulong, ken mangaywan ken ka inton agsalog tumaten ti pigsam. Alakastan pagayam Lawrence, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.
Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kanbiag ita ket manipod kani pagayam tayo a Gemma. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay ti nabara a panangkablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama nga inkam dengdenggen iti inaldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat a dumdumngeg iti daytoy a programa. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas ajak tupulos malipatan gapu iti apagbiit aragsak anang ted iti saem kanyak. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga roden ti ag salaysay. Insan! Oh, ada ka matinsan, Walter. Nasapakan sakit di ngay malatiw Wan insan, aywan, malagip mo ka diti kunak ngayam amukan ka? Jay ko na mga road rider, insan. Wan insan, saan nga isuti makunagwa po akas kanyak? Angam nasingpat. Anya? Sika talaga, Walter. Amom, insan, sa anak matkat nga agbirbirok iti gwapot. Ti birbiro kag iti may sa lalaki kat jay mangayat kanyak iti napudno. Tauray kukwa na amin ak kinagwapo no sadot ken artekmet ay uray saanan insan. Gusto ka insan, kahit ni Patrick day ta. Iso ti lalaki a birbiro kam, kan talaga aparakan ka. Anya? Kasano ka kumamat a nakasigurado iti dayta insan. Kat ni ultimo aniniwa na dayta a Patrick kat jak pa'y nakita. Kinapudno na insan, kahit nag-text itay. Kunana nga umay nakapasyaran. Ha? Kaya't mo asawan, umay ita dito'y balay? Wan insan, kurso na anak kami ni Patrick aparakan ka. Tamalaksid ana singpet, nagagat pa'y. Iso nga mamatiak nga wanti agbalin na parikot. No bilang da kayo ti agkagasat, insan. Anya? Pudno ti bagbagak, insan. Makita ngamin, nga doon nagitibanag ang pagparehasan nyo. Kas kumaiti anya, insan Walter. Ag-rides. Kahit wasaman, tag-motor. Ag-road trip, kas jay. Isma, nas ka na makabagam mo kayon. Iti kas na, saan na makabirok iti sa balay? Hi, Gemma. Oh, Patrick, nagsubli ka mat. Apay, ada na lipatam? Kuha, awan. Gumata ang iti soft drinks. Nagbarang amin ti panawan. Kaya't ko ti uminom iti nalamiis. Okay. Mabit lang nga ro data mga laak. Oh, at to yung tigat-gata nga soft drinks, Patrick. Agyaman ak, Gemma, ha? Oh, bayad ko. Oh, at iti suklim. Agyaman ak, Miss Beautiful. Awan anyaman na, Patrick. Uwan gayam, Gemma. Anya day, Jay? Amangan na mabali na maala ti cellphone number mo. Kan Facebook account mo. Kat mabali na. Putoy nga rodan ti cellphone mo. Ta-type ko ti number ko. Kan Facebook account ko. Agalas 10 matgaya man iti rabi. Ay, nagbit mat na ti oras. Idulin ko na iti lesson plan. Ituloy kong tumanan inton bigat. Ay, makaturturog ako na talaga. Asino nga tamat ka? Chat iti kastoy nga oras.
Ay, ang basag ng paisak bayan ka maturog. Imat gayang Patrick. Hello, Gemma. Nakariin ka kadipay. Ang mga numabalin nga umawag hak. Diyak ngamin makaturog. Kaya't ka kumakasarita. Kung nakamaturog ako nga umawag ka nung pa'y mati Patrick. Replyan. Maturog ako man. Nung ko na mga umawag ka, mabalin lang tamat. Send ko na. Umawag mo't nagpaisun tilo ko. Sumbatak panlangan. Itikasta. Awan mo't may bagbaga na. Hello, Patrick? Ay sus, italaang manon ang makitak ti kasta kinaragsak mo anak ko. Pagat lapayag mo ti isam mo. Apay, boyfriend mo ka din ni Patrick. Ninanang ti laman madlaw na. Amo, manak ko, awan mo't katdakas na nubilang. Agpada kayo mat nga addan iti husto atawan. Malaksid iti dayta, addaan kayo matan iti natalgad at trabaho. Kan maysa, makitak mo't ti kinasingpot ni Patrick. Saan laeng adayta, na respeto pa eh. Kaya't yu asawan. Kaya't yu mat ni Patrick para kanyak nanang. Ay katwan nulakit di tagin inayat kayo. Asino ak kumangay mo't amang lapad iti pagragsakan nyo anak ko. Agyaman ak nanang. Sumbatam kit din, iti kasta, mapagsasaritaan tayon adagos ti panagkalay sayo anak ko. Magagaran akon ang maaddaan iti apo ko. Anya? I love you, Han. Thank you for making me officially yours today. Sus! Adapay mo't pa English mo Amangan mo't no aging galang iti damo day nga I love you, man. Ay, sana. Di met nagkariyakan ka. Asi ka lang ti babae nga ayatek. Aging gatong palbiyag ko. Si ka lang ti babae nga ayaten. Kinipatag ko. Aging gat maudi nga angas ko. Talaga? Uwen ko naklangaro din. Sikakat siksikan tula ti babaeng agtagi ko iti puso. Sika, awan sa bali. Gemma Villanueva. Agyaman ak Patrick. Namnamaam asiksikan tula ang matilalaki nga ayatek. Ken ipatig ko aging gatong palbiyag ko. Sika kat sikala ang tilalaki nga agtagi ko iti puso kan kararwak. Karik day tayo ti batog ko alangit. Patrick Villanueva. Agyaman Han. I love you so much. I love you more. Ikarika di kanto pulos panawan. Di kanto pulos paldaangan. Ipaay ko ti aglaplapusanan aragsak. Ket agden nata aging gatong palbiyag. Anawaan ka lang arudan itay. Ngam imbis nga inayadam ti agpataray iti motor. Saan mat taing karkaro mat apinartakan tinagmaneho. Di mo pa'y kayat. Kita man nakaawit ta adagos. Nagbihit sana ya. Apay ayang agdardaras ka. Di na kamin mawatan, Patrick. Amom ka di delikado ti kastangar aramidam. Kasanon no maaksidente ta. Wano, saan adamang dongpar ka data? Okay, sorry. Pasensya ka na. Kaya't ko lang mata makaawit na dagos. Una, tapno ado kumapay nga oras ti panagkadwata. Kat agkadwata mat Agasawatan. Saan ka di? Iso nga agdandan natan.
Apay ka di aparikot ti oras ti panagkadwata ha. Di na kami maawatan, Gemma. Anya ti jak maawatan. Ibagam ngamin, iti kasta maawatak. Alas 7 ti agsapa asumra ka iti pagadalan. Tap na mangisuro. Alas 4 kanto iti malam a makaawid. Sumra kakmat iti trabaho iti alas 8 ti rabi. Panunuto man na imbag. Kasla talo lang nga oras ti panagkadwata. Abak tapay kid din ti LDR iti kastoy a sitwasyon ta. Patrick, Kastoy ka diya talaga ti agasawa. Imbes nga't adda ko mga adda oras ta iti tunggal maysa. Saan man? Tad ado ti oras ta iti trabaho ta. nala, hustonan. Okay, maawat akong ti kayat mo asawan. Pasensya ka na ni. Gemma, Okay, quality time. okay. Quality time, honey. Flowers for you, honey. Wow, red roses. Happy Valentine's. Thank you, honey. Happy Valentine's too. I love you. I love you more, honey. Ala, umay kalumugan na iti motor. Ag-road trip taman. Kalpasan na mapantamangan iti paborito ma restaurant. Wow, treat mo? Of course. Okay, go! Apay nagpasundo ka pa lang. Katadamat motor mo. Di mo kayat? Ha? Siyempre, kayat ko ha. Sige, amay. Uy, itak lang manan ngagpasundoan niya. Masadutak namin ngagmaneho. Naglalambing lang naman. Ayaw mo? Okay, okay. Sana bale, taitalaang mat. Amok mat amabambanog ka iti night shift mo. Alawanan. Umay kanta makawid ta adagos. Kayat kan nga agkan kan arakupan. Anya? Sige, ngam inayada man ang tiag maneho, ah, ne. Kadalan ka no partakam ti agpataray ti motor. Ah, uwan ka na eh. Ala, lumugan kan, han. Kita man no bagay ko mutlang da ito'y jacket ko ngayon regalom, honey. Nan, Ah, kita akman. Sumango ka, kalpasan na, agtalikod ka. Kita. Wow, bagay mo launay, honey. Talaga ang may bagay matlang iti kinagwapok. Wan ah, syempre, siyak tinagpili. Iso ang may bagay unay kan ka. Ayos ah. Nanayunan man nga rodon ti pogi points ko na. Wan ah, ngam to'y regalom kanyak ngay. Helmet mat. Helmet anang idulin iti kinapintas ko. Ha? Dahil tatin napilit nga irigalo. Tapno protektaran na ti ulom. Saan ka tapno idulin na ti kinapintas mo? Agam, kaslakas dyan mo't langan ha. Tapno siyak lang ti makakita iti kinapintas ti asawak. Anya? Ang ako lang tayo dyan, honey. Amok mo't asisyak lang ti lalaki. Ngagtagi ko iti pusam. Sana yan. Katuan, iso nga awan rumbang apagdanagam, Patrick. You're the man of my dreams. Wow! Nagpintas matan ti shoulder bag mo, Donna? Of course, friend. Ingkarigatak aginatang. Ngamin, awan mat mauray ko ang mga regalo. Anya? Gemma! Gemma! Oh, Insan Walter, apay ngagdardaras ka? At nga min nakitak ang aksidente ang motor iti saan unay nga dayo. Kaslamat tayo motor ni Patrick. Ah? Imposible. Masigurado ka nakaawid ang dadya iti kastoy nga oras. Uy, Walter, saan man atila bagbagam? Saan anasaya at rabak day tanya? Saan ka mang rabrabak? Panagkunakit sana ka nagbidot iti nakitak. Ay, awagan man kiti ni Patrick. Damagam no sa dino ti ayan na. Darasam! Mabitlaan. Ay, sapay kumata nagbidutak lang tinakitak. Di naman sumbatan tiyawag ko. Ay na, yan aday yung Diyos ko. Ala, awagam na ta. Aging sumbatan na.
Manang Raquel, apay akas namat ang titsura ni Patrick. Sigon iti doktor anang tamingkan ko, ana. Kumatos ka no ita, tikapsat ko. Anya, kumatos ko naman ang Raquel. Gemma, Patrick, amo ka bang mangagnag? Di mating ka rin madinak to panawan. Di mating ka rin nga agdanat ang agigatong palbiyag. Pangaasi, Patrick, di na kumamat panawan. Lumaban ka, Patrick. Lumaban ka. Anak lang dito'y sibay mo. Di ka tupulos panawan, Patrick. Anak ko, mano nga aldawan nga awan impapaw nagmo. Pangaasim tamangan ka kumamad. Amangan no anya pa'y ti mapasamakan ka. Gapoy ti saan mo apan panangan. Nana. Adda kaasi ti Diyos, anak ko. Amok adin abaybayan ni Patrick. Kasanon no saanan ang makaring ni Patrick, nanang. Kasanon no mapukaw ko ti asawag. Kasano agpayen, nanang. Di ka ngamin agpanunot iti kasta, anak ko. Ti aramidom kit di ita, kat dawatom ti panarabay ti Diyos anam arswa. Amo, kan mamati ak nga ispalan na iti pagganti asawam. Nanang. Ay, Jack lakit di ka baalan no at danakas ang mapasamak kan kuan, nanang. Siguro iti CT scan result ni Sir Patrick. Ada blood clot iti utak na. Medyo delikado ti kasasad na. Saan lang nga may sa ti damage na, ma'am. Anya ti kaya ti asawa, doktor. No sana madaan iti put iti unod ti 48 hours. Manipod ita. Amakan mo santo na makalasat. Agam na makaput, itimbagat nga oras. Ada posibilidad na asaarin ang makakita. Gaputan na apiktaran na iti urat a konektado iti matahan utak na. Tinapatag, agbiag ti kabsat ko, doktor. Doktor, orean niya pa'y ti mapasamak iti asawag. Awatag. Aklunag ti anyaman nga agbali na kasasaad na. Ay wanak aging gatong palbiag. Basta agbiag lang ni Patrick. Iso pa nga asiyo. Aramidan niyo kumaamin akabalan niyo amang ispal iti asawak, doktor. Amam ka di. Manipod impakita ni Walter ti Facebook account mo. Inayat kan. Nainlava ka dagos kan ka. Saan lang agapoy ti kinapintas ti langam. No diket gapoy ti kinapintas ti panagpuspusom. Saan laday ta? Gapo pa iti kinasingpat kan kinagagat mo. Gapoy ti prinsipyom iti biyag. Anya ka kani. Laglagi pa mga datapay lang dito'y ospital. Di ko mapanagimbag mo ti panunutam. Saan ka tatila ibagbagam? Pud na ti pagbagak. Ada ko mapabora dawatag. Anya day ta. Ibagam laan. Uray anya. Aramidag para kan ka. Ti kayat ko. Kanayon kanto ko anaragsak. Jaksamat din matungpal ting karek. Ngaayatan kan ipatag ka. Kan agdan nata aging gatong palbiag. Aha. Anya ka din dagita nga ibagbagam, Patrick. Ipatpatag kan ayatan ka unay-unay, Gemma. Anya ka di. Apay akas tamatan ti bagbagam. Agimbag ka pa'y.
Saan ka di? Agdan nata pa iti mabayag. Agingga ang maadaan ta iti anak. Pangasim, Patrick. Lumaban ka. Di ka kumamat maawanan iti namnama. Sika, kat siksikan to lang ti babae. Ngagtagi ko ay ti puso kan kararwak. Ay ayatan kan ipatpatag kaunay-unay. Dayta ko ma, ti kanayon lagipam. Agbiag ka pa'y, honey. Agbiag ka pa'y. Patrick! Patrick! Agring ka! Tagtagay na plagayam. Kunaklakit din no. Patrick! Apay nga'y naglamiis magtanti mati asawak. Patrick! Patrick! Doktor! Doktor! Patrick! Lumaban ka, Patrick! Mga asim! Michael J., please. Apay nga ngayon saldang niyo, Doktor! Apay! Time of death. 10:35 a.m. Saan, Doktor? Saan? I-CPR yun pa yan. I-CPR yun pa iti asawag. Saan nyo asardangan? Aging ka nga agsubli ti angas na. Pangaasiyo. Pasensya kayo, ma'am. Ginamit niya amin ang nakabalan mitap no maispal ti pasyente. Nakita yung mat. 30 minutos nga isi-CPR mi. Ngayon talagang awanan. Nalamit nga aging kalangan ni Jai tintin ti Diyos abiyag ti asawa yun. Sana po no dayta. I-CPR yun pa'y doktor. Pangaasiyo. I-CPR yun pa'y ti asawag. Gemma, agkalma ka kumalaang. Manang Raquel. Apay ngay, awan nararamidan na giti doktor. Ibagam tay CPR na pa'y ti asawak manang. Mga asim. Husto na nading ko. Aklunan tayon ti amin. Aklunan tayon nga awanan ni Patrick. Saan? Saan na po no dayta? Saan? Patrick! Ang sumli ka! Patrick! Apay ngay matinak, Patrick. Apay. Kasangay ko ita. Ngamawan ka iti sibay ko. Nagsaor ka, Patrick. Nagsaor ka. Si nanay nakakan ayon tangagkan kadwa. Ngamapay a pinanawan akmatlaang. Intugot naglakuman. Anya ngay ti aramidek ita. Katawan kamatan. Gusto da itahan ako. Umay kanta agawitan. Umayon ti todo. Ang mga no agsakit ka pa'y. Dahita nga ron ti kayat ko mapasama ka nanang. Kayat ko ba't ti matay? Gemma. Kayat ko ti matay. E di kas na makadanak matlang ni Patrick. Anak ko. Anya laon ay tinagpasulak kiti Diyos. Apay akastoy kasakit tilaklak amak ita. Apay nanang. Apay. Anya laon ay tinagbasulak kan ka. Tapno aramidam kanyak ti kastoy. Apay masapul nga alam ti asawag. Apay nga ti asawak pa'y laag tinakapasamakat ti kastoy. Apay! Saan anak ko? Saan arumbang asidiram ti Diyos? Amok, kan mamati ak nga da napimpintas ang plano na para kada kayo kinipat. Iso apang nga asim,
Di ka kumaagsao iti kasta. Nanang. Dawatom kit di ti pananabay na. Iti kasta kat iwanwan kan tulungan na kaamang lipat kan mga barwana para iti napimpintas ang masakbayam. Friend, no kasapulam ti kasarsarita, awagan na klaang wan. Amumat, one call away aklaang. Sige, friend. Kat agyaman na ka. Awan anyaman na, friend. Da kayo nga manang Raquel. Awan tirong ba nga pagdanagam, Gemma. Itulod da kami ni Walter. Agan-anad ka kumakanayon, Wan. Uray awanan ti kabsat ko. Kanay unam tulat na kumati umaidya balay. Sige, manang Raquel. Kitagyaman ak unay. Ti kasayatan nga ramidem. Agi na nakainsan. Kita mo, nagdakkel ti kimutungam. Wan nga agpaiso, friend. Nasken nga isublim ti sigot aganay kay mo. Iti kasta, makasubli ka matan iti trabaho. Ken Maysa, amok asaan akayat ni Patrick abaybay am ti bagim. Sigurado ang maladingitan matlaang dayjay. No makita na ti panagladladingit mo. Cheer up, Gemma. Saan pa'y akanibusan ng tilubong ading ko? Maawatak ti marikrik nam ita. Patsyag akabailam asarangetan da gito'y apanubok. Ada kami lang gito'y amang ipatpatag, kan mang suportakan ka. Dahita ko matikanayon mo alaglagipan, ading ko. Gemma, anak ko. Nakaarakop ka manan itiladawan ni Patrick, anak ka, frame. Aging kaita. Tsak pala ang maaklon nga awanan ni Patrick, nana. Nagsakit a panunutan. Nga pagbit lang tintad ti Diyos sa panagdan nami. Kaya't kumatan ti mata. Di ka kumamat ang sao iti kasta, anak ko. Siyak ti madandanagan iti kasta nga ibagbagam. Napainam ti Diyos kanyak, nana. Aday ta ka manuhin, anak ko. Di naman laing palubos matngagdan na kami. Iti uray makatawan lang. Nagsam, nanang. Nagsakit a panunutan. Anak, uray manupay nga aldaw dayta. Manu abulan, manu atawan, manu adikada. Agyaman tayo latay ti Diyos. Ngamin, impabulod na ni Patrick. Uray iti apagbiit laeng akan ito. Nana. Uray iti apagbiit laeng akan ito. Naginnayat kan nagbalin kayo anaragsak. Banag arumbeng na laeng apagyamanan tayo iti Diyos, anak ko. Nana. Amok amarigatan ka amang lipat. Nang runa kat nakasingsingpet day di Patrick. Amok nga atidog apanawan ti panagladingit mo. Aging ka nga aglunit ti sukat di tapusom. Angam saan mo kumanga ulitin pa'y a kwestyonaran ti Diyos. Di ka agong ungat kan kuhanan. Di mo sidsidiran, anak ko. Nana. Ngamin, uray apagbiit laeng akan ito. Kat inted na kan ka ni Patrick. Saan ka di? Wen, nanang. Amoyo ka di. Ani Patrick ti kapintasan a regalo ti Diyos kanyag. Husto ka, anak ko. Di ka rumbeng nga umibat iti Diyos. Panunutam dagiti naragsak akan ituyo iti da iti Patrick. Kanayon mo kumaalaglag ipen. Nga da kami laeng ditoy amang ipatpatagken ka, anak ko. Jack may ladawan ti saem anariknak kadagidi agundaway. Aklunek at talaga asinidir ko ti Diyos gapu iti kasjay anapasamak.
Aging nga inot anaklon ko ti amin, babaan matlaang ititulong dagiti pamilyak, ken tattao anasinged kanyak. Kadagiti kakabsat a dumdumngeg ken makangegpay iti padas ko, di kay agsayang iti oras. Di kay agsayang iti kanito. Aging ga asibibiyag kayo pay ipakita ken ipariknayo ti panagayatyo kadagiti ipatpatagyo iti biyag. No adda saan nyo ang nagkikinnaawatan pagsasaritaan nyo. Masapul nga ayatan ken ipatag mo dagiti tattao nga addalaeng iti asidag mo para ken ka. Ngamin, di tay ammo no kaano ti panangisubli tayo iti bulod tayo abiyag. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa, ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Gemma. Ken ka pagayam, Gemma. Maysa kadagiti ar-ara paapen ti maysa kada tayo, ket maadaan iti ka forever. Saan kadi? Ang makapaladingit a panunuten nga awan ti forever. Ngamin, bulod tayo laeng ti biag tayo. Ket iti anyaman nga oras, mabalin a sublian ti Diyos daytoy. Isu nga kabayatan nga adda pay oras, kabayatan anasalon at tayo pay, aging ga asibibiyag ken umang-anges tayo pay, di tay nga rod ko masayangan ti kanito ken panawen, nga it-ited ti Diyos kada tayo para laeng kadagiti negatibo a banag. Di tay ammo no aging gat kaano ti kaadda tayo ditoy lubong. Itanam tayo ken lipat dagiti napalabas asaan a nasayaat. Agpakawan ken mamakawan tayo. Kang runaan iti amin, iparikna ken ipakita tayo kadagiti partner tayo. Asawa, pamilya ken gagayem tayo ti panagayat ken panagyaman. Alakastan pagayam Gemma, ket pagyamanak unay ti kapanangibinglay iti kapadasam, ditoy lang programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.